BA pori tongo. Hwnkhe tamo tamo subject nakha? Education, tei le history, ha? Bengali, tei le English le kwrwi. Bengali, tei tma? History, education. Nwng bo school ni pass khaiba class 12? Class 12 khai Girls Bujung ni. Girls Bujung Agartala. Oh. Mani barta BA pore tong tana. Oro ni nwng thang na aro tongo? Oro ni thango nok. Oro ni lai songo. Gari bai lai thango. Nwng hostel le to tongo Agartala? Hostel. Ro tong tong. Sir, ano khe bupha tong phuru khe Agartala ro rohor kha ta bono. Hwnkhe bupha bo thwi thangjak hai, hwnkhe ta Agartala ni local rok se phwrwnglaijak hai, hwnkhe nogo Second semester. Total kaisa semester? Emni to six semester. Six semester, tamo second semester. Thangwi tong na bwle, college o thang tong na bwle? Chole tong kuno rokom. Chibai nang sir. Ang proper din bung tuma. Ha? Normila Reang. Teisa small.